Prynhawn da i chi i gyd. Dyma eiriau Salm 122. Llawen ychais pan ddywedent wrthyf, awn i di yr arglwydd. Ein trad a safant o fewn dy byrth di o Jerusalem. Jerusalem a adeiladwyd fel dinas wedi ei chyd gysylltu yn ddi i hun. Yno yr esgyn y llwythau yr arglwydd, yn dystiolaeth i Israel i foliannu enw yr arglwydd. Canis yno y gosodwyd gorsedd y feinciau barn, gorsedd feinciau tŷ Dafydd. Dymunwch heddwch Jerusalem, llwyfed y rai a thoffant. Heddwch fyddo o fewn dy ragfyr, a ffyniant yn dy balasau. Mwyn fy mrodyr am cyfeillion, y dyweda fy nawr, heddwch fyddo i ti. Mwyn ti yr arglwydd ein Duw, y ceisiaf i ti ddaioni. Ac ar y Pentecost ar y Silgwyn, rydyn ni'n dathlu heddi yr holl bobl yn llifo i mewn ar yr wyl i Jerusalem, ac yno wnaethon nhw glywed Pedr yn pregethu wedi'r ysbryd glân, syrthio mewn grym ar y disgyblion mwyn roi'r nerth iddyn nhw i rannu y newyddion da am Iesu. A rydyn ni'n clywed am hynny yn y darlleniad cynta nawr o lyfr Actau'r Apostolion a'r ail bennod, dyfodiad yr ysbryd glân. Ar ddydd cyflawni cyfnod y Pentecost, yr oeddent oll ynghyd yn yr un lle, ac yn sydyn fe ddath o'r nef sŵn fel gwynt grymus yn rithro, ac fe lanwodd yr holl dŷ lle roeddent yn eistedd. Ymddangosodd iddynt dafodau fel o dan yn ymrannu, ac yn eistedd un ar bob un ohonynt. A llanwyd hwy oll ar ysbryd glân, a dechrusant lefaru a thafodau diethr, fel yr oedd yr ysbryd yn rhoi lleferydd iddynt. Yr oedd yn preswylio yn Jerusalem Iddewon, pobl ddiwiol o bob cenedl dan y nef, ac wrth glywed y sŵn hwn, fe ymgasglodd tyrfa ohonynt, ac yr oeddent wedi drysu'n lan am fod pob un ohonynt yn ei clywed nhw'n siarad yn ei iaith ei hun. Yr oeddent yn synnu ac yn ryfeddu ac yn dweud honid Galileaid yw'r rhain oll sy'n llefaru. A sut yr ydym yn ei clywed bob un ohonom yn ei iaith ei hun, iaith ei fam. Parthiaid a Mediaid ac Elamitiaid, a thregolion Mesopotamia, Jwdea a Chapadocia, Pontus ac Asia, Phrygia a Pamphylia, yr Aifft a Pharthau, Libia tua Cyrene, a'r amwelwyr o Rifen, yn Iddewon a Phroselitiaid, Cretiaid ac Arabiaid, yr ydym yn ei clywed nhw yn llefaru yn ein ieithoedd ni am fawrion weithredoedd Duw. Yr oedd pawb yn synnu mewn penbleth, gan ddweud yn naill wrth y llall, beth yw ystyr hyn? Ond roedd eraill yn dweud yn wawdlyd, wedi meddwi y maint. Safodd Pedr ynghyd ar 11, a chododd i lais a'i hanerch, chwi Iddewon, a thrigolion Jerusalem oll, bydded hyn yn hysbys i chwi. Gwrandewch ar fy ngeiriau.
Nid yw rhain wedi meddwi fel rych chi'n tybio, oherwydd dim ond 9 y bore yw hi. Eithir, dyma'r hyn a ddywedwyd drwy'r proffwyd Joel, a hyn a fydd yn y dyddiau olaf medd Duw. Tywylltaf o'm hysbryd ar bawb, a bydd eich meibion a'ch merched yn proffwydo. Bydd eich gwir ifenc yn cael gweledigaethau, a'ch hynafgwyr yn gweld breuddwydion, hyd yn oed ar fy nghaeth weision am caeth forynion. Yn y dyddiau hynny, fe dywalltaf o'm hysbryd ac fe broffwydant. A rof ryfeddodau yn y neb uchod, ac arwyddion ar y ddeiar isod, gwad a ffan a pharth mwg. Trwy'r yr haul yn dywyllwch, ar y lliad yn wad, cyn I ddydd mawr a disglair yr arglwydd ddod. A bydd pob un sy'n galw ar enw'r arglwydd yn cael ei achub. Mae Paul, wrth gwrs, pan mae fe'n ysgrifennu I lythyr at y Rhufeiniaid, wedi dod yn hyddysg fel arweinydd yr eglwys, a fel un sydd wedi ei lenwi ar ysbryd ei hun. Ond pan ddigwyddodd ddigwyddiadau y Pentecost y mae Luc yn ei ddisgrifio yn Actau pennod 2, doedd e ddim wrth gwrs yn grediniwr. Mi ath e mlaen I erlyd yr eglwys a dweud y gwir, cyn iddo gael trywedigaeth. Ond pan mae fe'n ysgrifennu'r llythyr hwn at y Rhufeiniaid, y mae ef hefyd yn gwybod beth yw ystyr yr ysbryd oddi mewn iddo fe, oddi fewn i'r credinwyr yn Rhufain, ac oddi mewn I bob yr un ohonom ni. A mae'r darlleniad hwn yn dod o Rhufeiniaid 8, sef y pennod fawr yr ysbryd glân. Oherwydd fe wyddom, bod yr holl greadigaeth yn ochneidio ac mewn gwewyr drwyddi hyd heddi. Ac nid y greadigaeth yn unig, ond na ni sydd â blaen ffrwyth yr ysbryd gennym. Yr ydym ninnau yn ochneidio yno mewn hunain, wrth ddisgwyl ein mabwysiad yn blant Duw, sef ryddhad ein corff o gaethiwed. Oherwydd yn y gobaith hwn y cawsom ein hachub. Ond nid gobaith mor gobaith sy'n gweld. Pwy sy'n gobeithio am yr hyn y mae'n ei weld? Yr hyn nad ydym yn ei weld yw gwrthrych gobaith, ac felly yr ydym yn dal I aros amdano mewn ymynedd. Yn yr un modd, y mae'r ysbryd yn cynorthwyo yn gwendid, oherwydd ni wyddom ni, siwt y dylem wyddio. Ond y mae'r ysbryd ei hun yn ymbil trosom ag ocheneidiau y tu hwnt I eiriau. Ac y mae Duw sy'n chwilio calonnau dynol, yn deall bwriad yr ysbryd, mae ymbil y mae tros y saint yn ôl ewyllys Duw. Gwyddom fod Duw, ym mhob peth, yn gweithio daioni gyda'r rai sy'n ei garu, y rai sydd wedi ei galw yn ôl I fwriad. A boed i'r un ysbryd hwnnw sydd yn peri I ni weddio ag ocheneidiau y tu hwnt I eiriau, yn cynnal ninnau nawr wrth I ni droi at Dduw
a gadael orsedd i ras mewn gweddiwn. Ysbryd glân Duw, nerthol fel y gwynt. Disgynnais ar ddilynwyr Iesu ar y Pentecost gan roi iddynt rym i wneud pethau mawr drosod. Drwy'r oesau ti sydd wedi tannu o pobl a brwdfrydedd i gyhoeddi'r newyddion da am Iesu, ac i wasanaethu eraill ar ei fwy nef. Ysbryd glân Duw, nerthol ac annisgwyl fel y gwynt, disgyn arnom ninnau wrth i ni addoli, a bydd yn rym yn bywydau. Diolch am y dathliad arbennig hwn o Dduw yn Tad. Diolch am yr hanner canfed dydd hwnnw wedi'r Pasg, pan rydyn ninnau fel yr Iddewon gynt yn medru dathlu derbyn dy gyfraith di o'r newydd, ond yn hachos ni fel eglwys yn dathlu derbyn yr Ysbryd Glân, yn dathlu derbyn dy air wedi ysgrifennu o'n mewn ni drwy'r ysbryd nerthol hwn. Par ninnau fel broffwydodd Joel gynt i gael tafod proffwydoliaeth, tafod newydd byddwn medru llefaru pethau mawrion Iesu Grist wrth bawb o'm cwmpas ni. Boed i ni lefaru o Dduw ar geiriau hyn am dy gariad di. Roi ni'r ysbryd, roi ni dy nerth os gwelid i'n dda. A chlyw hefyd yn gweddiau preifat personol ni, a ninnau yn enwi ar anghennus ger dy fron di heddi. Bydd yno'n adfer, bydd yno'n gwella, bydd yno yn bendithio os gwelid i'n dda, gan lenwi pob cnawd ar ysbryd glân ei hun. Gwrando ni am i ni weddio'r cyfan yn enw Iesu Grist, hwnna'n dysgodd ni pan yn gweddio i ddweud, ein Tad, hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddio'r dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dy roi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni yn dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni i brofedigaeth, eith yr gwared ni rag drwg. Canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Rydyn ni yn ryfeddu bob blwyddyn pan rydyn ni yn darllen y darlleniad hwnnw o lyfr yr Actau pennod 2. Pan ni'n clywed am y ffordd yn gyntaf i gyd yn ôl addewid Iesu Grist, nath yr ysbryd glân rithro i mewn i fywydau y disgyblion yn y ffordd mwyaf annisgwyl. Y gwynt nad oedd modd i gynnal y tafodau tân nad oedd modd i'w disgrifio, ond eto yr ysbryd hwn yn dod i ddangos i'r disgyblion ac yna trwy i tystiolaeth hwythau yr holl fyd, bod Iesu yn fyw a bellach yn fyw ynddyn nhw, a fod pob proffwydoliaeth am ddyfodiad yr ysbryd wedi i wireddu. Na siwt mae Pedr yn gallu sefyll lan o flan trydda o filodd yn Jerusalem, gan lefaru geiriau y proffwydoliaeth Joel o'r Testament Cyntaf, gan ddweud mae'r geiriau yma wedi cael eu gwireddu heddi, a fod yr ysbryd wedi cael ei arllws mas ar bob cnawd. Wrth gwrs, oedd rai yn y dorf yn dewis gwawdio, yn awgrymu ta meddwi oedd y Galileiaid yma wedi meddwi
oherwydd eu bod nhw na yn byrlymu ar ysbryd newydd hwn oddi mewn. Ond, a dweud y gwir, wrth gwrs, pwy na fydde yn ymddangos fel tasen nhw wedi meddwi gyda'r newyddeb newydd hwn oddi fewn iddyn nhw, a'r gwyn newydd yr ysbryd wedi ei llenwi, a'r hen gostreli yn methu dal y gwyn newydd yma i mewn, a weithiau yn brystio mas, a'r ysbryd yn arllwys allan yn y ffordd mwyaf chwyldroadol yma. Yr ieithoedd yma, yr ieithoedd na bydde unrhyw un o Galilea yn dychmygu i bydde nhw yn gallu i siarad. Doedden nhw ddim wedi bod mewn gwersi iaith i ddysgu'r ieithoedd newydd yma. Ond eto, yr oedd Duw wedi defnyddio nhw drwy'r ysbryd glân fel cyfryngau mwyn datgan y newyddeb newydd oedd yn ar daith yn Jerusalem, newyddeb ysbryd y Crist atgyfodedig, nad oedd modd ei ddal yn ôl. Mae Paul, cofiwch, yn gwybod bod y profiad o gael yr ysbryd oddi mewn yn brofiad o densiwn hefyd. Mae fel tasen ni yn ysu am weld y creadigaeth newydd y deyrnas yn Iesu Grist yn cael ei lawn esgor yn ein plith ni. Mae'r greadigaeth mae Paul yn dweud fel gwraig mewn gwewyr esgor a ninnau yn timlo ar un ffordd. Rydyn ni eisiau am weld y cyfan yn cael i gyflawni, a mae'r ysbryd oddi mewn a gochen neidiau tu hwnt i eiriau yn peri yn bod ni'n timlo i'r dyfnaf yn ein bodol, i'r lle dyfnaf yn ein bodolaeth ni. Y dyheuad am weld hyn yn y digwydd. Ond mae ysbryd glân Duw yn gwybod bod hyn yn digwydd, yn gwybod yn bod ni yn bobl disgwylgar, yn bobl sy'n byw'r tensiwn yna rhwng yr hyn sydd wedi digwydd isws yn Iesu a'r hyn fydd yn digwydd pan y cyflawnir popeth yn ddo ef. Felly mae e'n rhoi i ni y cysur hwnnw, tra i ni aros, y cysur o wybod yn bod ni isws wedi yn mabwysiadu, cyn i ni weld prawf o'n llawn mabwysiad yn nydd dyfodiad Iesu Grist. Boed i ni felly wedi'n llenwi ar ysbryd, fyw bywyd tensiwn dyfodiad ac eto heb gyflawniad yr ysbryd glân ynom ni, gan wybod beth bynnag y bydd bobl yn dweud amdano ni, bod ysbryd Duw yn medru gweithredu ynom i fod yn dystion llawn i Iesu Grist ddyddiau ein hoes. Cofiwch bod yr rhoedfawon bellach nôl yn y capeli yn ôl y drefen, ond mae modd i chi gysylltu â ni fel bob amser os oes yna unrhyw anghenion. Gadewch i ni weddio gyda'n gilydd ar ddiwedd yn Myfyrdod gyda'n gilydd. Holl alluog Dduw a ddanfonaist dy ysbryd glân ar dy ddisgyblion ar ddydd y Pentecost, a'r gwynt o'r nefodd a thafodau o dan, gan ei llenwi a llawenydd a hyder i bregethu'r Efengil. Danfon ninnau allan i'r byd, yng ngrem yr un ysbryd, i dystiolaethu i thwirionedd ac i dynnu'r holl bobloedd at dan dy gariad, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen.